Murah oi, ya memang murah. Ini udah ada fitur untuk ngecas lewat sinar matahari tuh ya. Jadi lebih murah banget. Karena apa? Harganya ya 80.000 sampai 90.000 udah dapet panel solar untuk mengisi baterainya dari sinar matahari. Untuk mode pencahayaannya ada 3. Buruan cek di kiri bawah, keburu barangnya habis. Karena ini lampu emergensi yang sangat bermanfaat buat kalian, buat jualan atau buat di rumah yang sering mati lampu ya. Tuh, beli sekarang jangan sampai kehabisan.